Tini 18 tarik April, chini Korbuk Boiragi bazaro election prochar. Puilano chini oroni twiphang, chini Korbuk block ni president Tipra Mothani, chini borom gwnang Hiranmoy Tripura, tei chini district ni president chini Osiram Reang, tei chini khachuksa MLA Ramchandragarh ni chini okra chini Ranjit Debbarma, tei phaima thai chini okra tei khoroksa chini CAC ni member, chini agini CEM Buddha Debbarma, tei boni loge song jotono ang tei oro phaima phainai hachal sampani rangchak takhuk bukhuk songno ani paiphlaiya khakchangma tei hambai yapharo. Chwng tini onek borok rok kisa confuse wngwi tongo. Chwng sabono vote rinai? Taklaini Lok Sabha election agini slai belai pherlaio, belai betikrom. Onek borok rok kaham khe sai maya. Especially chini borok rok, chini Tiprasa rok, gram onchol tongnai rok kaham khe bujiya. Kok kaisa tongo takhuk bukhuk rok. Nwng mana thangkha khe nwng kisa ma rinai. Give and take in the case of. एक कदम आगे बढ़ाओ, हम भी एक कदम आगे बढ़े। Delhi chwngno saka, Tipra Motha ni leader saka, chwngno saka, आप लोग थोड़ा एक कदम आगे बढ़ाओ। इसके बाद हम लोग भी, बीजेपी भी, केंद्र सरकार भी एक कदम आगे बढ़ेगा। Jekunu jinis manani thangkha khlai, chwng kisa ma rio. Free kebo manya. Kisa manani thangkha khlai chwng ke sacrifice ma khainai. Kisa ma rinai. Aboni bagwi chwng onek kaham khe uansugwi chini bubagrani buddhi bai gyan bai tini chwng tini thangnai 2 tarik March kaisa itihas Tiprasa Accord chwng khlai. Obo hai accord Tripurani itihaso tin bar tongo accord. Nok kaham khe uansuknai jago. Puila chwng bo accord khlai, alliance khlai, jut amalo, TJS amalo, 1984 sal. 1984 salo chwng kaisa alliance khlaikha, accord khlaikha. Sabo bai Congress tei TJS. 18 bosor songramni poreo chini oroni bubagra agini montri kwcham, MLA kwcham, chini sobche priyo Rabindra Debbarma phuru tongo. Boni amalo tini kaisa accord khlaikha, agreement khlaikha, 1984 salo. Tamo agreement? Chwng ji Congress no vote rinai, chwng no ADC ma rinai. Boni pore chwng 18 bosor songramni poreo danga nangkha Tripura rajyogo. Onek kosto khlai chini borok rok, onek bujakha, tokjakha, thwikha, hajar hajar jelo chojakha. Kothor porishramni poreo chwng kaisa agreement khlaikha Delhi sorkar bai.